Informasi Cawang tujuan Bogor berikutnya berangkat stasiun Bogor ya. Jasa segera masuk ke tujuan Manggarai, perjalanan hanya sampai Manggarai dengan nomor asal nomor 29 sampai 12 tahun. Informasi Cawang tujuan Bogor berikutnya berangkat stasiun Bogor ya. Jasa segera masuk ke tujuan Manggarai, perjalanan hanya sampai Manggarai dengan nomor asal nomor 29 sampai 12 tahun.